Et oui, l'aventure se poursuit pour les All Blacks au terme d'un combat absolument titanesque. Une équipe néo-zélandaise totalement retrouvée très loin de cette équipe qu'on a pu voir lors du match d'ouverture et cette défaite face à l'équipe de France des All Blacks qui ont parfaitement débuté cette rencontre. Un jeu technique retrouvé à l'image de ce premier essai de Fainga'a Anuku avec ce magnifique coup de patte de Beauden Barrett au départ de l'action. Un jeu absolument bien en place côté néo-zélandais des All Blacks qui ont su résister aux différents retours des Irlandais durant cette rencontre. Un mano à mano absolument épique durant ce quart de finale. Les Irlandais qui à la pause étaient revenus à un petit point des All Blacks avec des essais de Bundeaki et de Gibson Park et des All Blacks qui ont su reprendre les devants après la pause, qui se sont montrés irrésistibles, notamment avec ce troisième essai de Jordan et cette accélération exceptionnelle de Mo'unga sur 70 mètres des Néo-Zélandais qui ont toujours su rester devant au compteur et qui ont offert une magnifique solidarité, un jeu technique époustouflant et cette résistance malgré 2 cartons jaunes durant cette rencontre et une dernière action à couper le souffle des Irlandais qui ont poussé durant les dernières minutes, poussés par tout un stade, par des dizaines de milliers de supporters irlandais présents ici. Mais finalement, les All Blacks ont offert une résistance héroïque, une défense absolument exceptionnelle pour s'en sortir et s'imposer donc finalement 28-24. L'aventure s'arrête donc pour la première nation mondiale, les Irlandais qui ne passent toujours pas ce stade des quarts de finale. Ils n'ont jamais rejoint dans leur histoire les demi-finales d'une Coupe du Monde. Les All Blacks qui retrouvent donc les demi-finales. Ce sera face à l'Argentine. Les Argentins qui, on le rappelle un peu plus tôt, avaient battu le Pays de Galles du côté de Marseille. Nouvelle-Zélande, Argentine. Ce sera l'affiche de la première demi-finale vendredi prochain, ici même au Stade de France.